Bawa, bawa. Pas nyeduh kopi lah, menjadi nang. Nggih. Iya, iya, kita langsung. Bisa, bisa, bisa. Ring sané rauh, aktif ngremi rauh ngriki ring Pakuburan wénten napi untayan. Sareng sami, pamekasnyané majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Riantukan sangkan pasuécan Ida, iraga sareng sami prasida kumpul masadu ajeng ring galah sané becik puniki. Malarapan antuk pangastungkara pangastungkara. Om Swastiastu. Amin. Sedaya titiang matur, lugrain titiang ngaturang, sané wangiang titiang, inggih punika Jero Mangku, sané sampun prasida ledang ugi ngaturang indik banten pangraos puniki, punika makacihna sampun majanten niki agianan Pak Man, ya, sareng Yang niki. Inggih, sakadi punika prasida titiang nyinahang. Iki protokol. jani rauh. Sama. Iya, ada sedikit nuwun atur tiang dalam perkenalan. Dampingan juga, Pak. Nah, ini yang penting ampun ke banyak yang, ya, akan mungkin pun tanggal memang yang sekarang, maka pun kan sanggup. Nah, terus, ketika ini, bapak nih, rawin, cak ibu gitu. Itu bener ngasih gelang keto teh. Ané suba maan masabda tanggal 4 Desember. Ini kita kar ide itu, kar duana, kar mawidi-widana, akhirnya pang dadi ukuran. Bapak metakon mana kan Ketut. Ketut bilang, bani nganten apa demen nganten? Ini dua, kedua. Ini. Saya paling penting kadang-kadang nak demen nggak nganten. Nah, ini buang misalnya, paling bapak nyanan diserang dan warga atau adat, ya, keluarga besar itu di Kaung, di Minang Maning gitu kan. Paling bapak merasa kecewa, takut, karena bapak merasa bani nganten apa demen nganten gitu. Bani, bani nganten gitu. Bani, bani nganten, dia ada kerajaan nganten. Oh, yang di. Oh, gitu. Oh, bapak, berarti ini udah jelas kenawan terjadi, kita pun bani nganten. Coba cara raos nara, pang sing demen nganten, karena jani demen nganten, di mari ngerti tahu, oke. Nganten nanti tidak yang tiang, yang tiang, tiang, oke, itu mungkin kami nganten, gitu. Kemudian mungkin, Ajeng ring pamiarsa, sampun sareng sami niki, sampun yang manusia titiang pamungkas niki, Ketut, ya, Ketut Eka Yani, ya, Ketut Eka Yani, jadi seperti itu. Nah, oke. Pesan penandatanganan sampun. Oke, nah. Oh, nggih, nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Mana titiang ring keluarga dumun, nggih, mun sampun wénten, lulus, Mas, ya. Nah, nggih. Nggih. Manggala adat lan dinas kalih wewidangan sané suksmayang titiang. Pangénter raos kalih wewidangan sané suksmayang titiang. Inggih, aturang titiang matur, mantuk ring dané jero mangku sané patut suciang titiang. Ring indik kita krama banjar adat. Punika maka cihna mungguing sang kalih pacang awit keni ayah adat, mangda pateh sakadi krama adat sané biasa. Titiang nénten akéh ngalor matur, nah, sadurung raris titiang nguntatang atur, lugrayang taler titiang ngucapang pangayu bagia ring sang alaki rabi. Dumugi napi sané kapatitis sareng kalih sida digelis ngamolihang suputra suputri. Ari punika sida titiang matur, nah, mapiteges titiang malih ngawit mangkin pinaka pinanggal 24 sasih Désémber, warsa 2022, anak alit sampun nrima titiang. Kadi punika menawi, matur suksma antuk uratiané, ampura dahat tunas titiang antuk basa basita titiang sané nénten becik. Nénten manut ring angga titiang banget nglungsur pangampura, utatang aja palamesan. Om Santi, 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 Om. Suksma galah mawali. Ané dadi pacang keperluan pun, ané pun kalian waktu kekawinan. Nggih, sampun titiang pun kesesuaian keluarga, titiang mungkin pinanggal. Ngicénin restu lan doa, Mawastu prasida pamarginé antar. Taler prajurit sareng sami sané sampun ngupasaksi ring rahina mangkin, makakalih wewidangan, sampun pratiaksa sareng sami, pangangken anak alit, kénten taler suksrah ring sajeroning banjar adat lan kadinesan. Peti pajampian anak alit punika sampun mamargi antar. Sumaturang titiang. Nah, ring rahina mangkin santukan punika sah kapertama, sah sané kaping kalih, sah secara agama. Kalanturang antuk makala-kalaan utawi widi-widana sah secara agama. Nah, sah secara hukum punika kajantenang antuk Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74. Sahnya perkawinan secara hukum harus dibuktikan dengan akte perkawinan. Punika bénjangan punika. Santukan tan prasida ring rahina mangkin, manten wau sampun sah secara adat. Nggih, sampun sah secara adat. Malih bos-bos, risampuné usan penandatanganan, santukan sampun sahang titiang sané mangkin, rarisang acara selanturnyané. Minabda tukar cincin, seserahan utawi sané lianan. Nah, minabda sapunika sané sida rawuhang titiang ring Ring dija tiang malu niki. Ampura, kasép, Allah. Wénten apa niki, Jero? Jero Bendésa ten prasida ngrauhin. Oh, nggih. Duaning Jero Bendésa ngwawa 100. Ring bawah, Jero. Iya, sampun lagi wénten wénten kesusahan, mangda kemargi. Mayan, Mayan, ngomong nih, Mayan. Dampingin. Dampingin mantu Ibu. Kesusahan ring pewarangan. Sirang emosi, yéng sirang ego. Niki sakadi napi wastané niki? Iraga maurip sakadi gentong. Pastika serahina polih masentuhan gentong sareng napi wastané niki, cedokné kan. Nah, diastun keras, diastun nénten, pastika sampun emosi sareng ego terkontrol. Nggih, mangda amunika tiang mapiteket, Selamat buat Wayan sareng Ketut ngamargiang grehasta asrama. Dumugi rahayu, riwekasan, tur digelis ngemolihang suputri utawi suputra. Nggih, suksma. Dané bani ngempok bunga dini. Jadi sing dadi ngelewa jak punyan. Jadi sayang jak bunga, sayang jak antik. Itu merupakan tanggung jawab. Sesungguhnya Yandi dengan Ketut ini luar biasa sekali. Yang saya maksud luar biasa, hanya kalian berdua yang mampu menyatukan Banjar Mranggen dengan Banjar Besuk Yeh Kauh. Kalau tanpa kalian tidak mungkin akan bisa bersatu. Nah, itu secara tidak langsung tugas kalian amatlah berat. Berat menjaga perkawinan ini supaya langgeng. Itu aja. Awak tidak banyak, ya, tanggung jawabkan itu. Besok-besok bénjang pungkur yan wénten pikobet. Ané dadi satuang, satuang malu jak bapa, men sing dadi satuang jak bapa, jak awak. Jak klian dadi mesti. Nah, harapan wak pang sing kanti nyatua keluar. Nggih. Itu aja harapan wak selaku klian. Nah, jadi selaku Udah, kamu kenapa mau itu, Bu? Ya, raras, raras, Bu, silakan. Diabadikan, Bu, biar. Nggih. Bu, silakan. Itu kan masih orang mampu. Oke, Kang, ya, ya, ya. Enak rombongan. Di makanan. Aduh, cara sing nyebar kamu. Tadi aktor, tadi aktor. Antet lah.